ṭha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Tlawmpal kan i chim lai kan chiat lio caah kan biaruahnak kha tlawmpal te kan ui hna ṭhiṭha tlawng kho lo min kho men asinain lungsau tein kan zoh lai kha kanmah lei tlawmpal te kan nawl ta kan duhmi si. Hi atu interview tuah ding kan sawmmi hi USDP Tlangkai Party Hakha myone i Pyine ramkulh hluttaw No. 1 in aa cuh dingmi Pu Phiar Mawng a si. Hi hi bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. A hmasa bik ah na konglam le na rianṭuannak na siangkainak kan chim hmasa kho hnga maw? Ka lawm tuk. Atu bantukin Chinland Post nih biaruahnak nan ka ngeihmi hi kei ka caah cun a sunglawi tuk tiah ka ruah i nan cungah ka lawm tuk. Ka lawm taktak si. I keimah ka min hi Phiar Mawng a si. Phiar Mawng ka si. Ka pa hi Pastor Reverend Nawl Tling a si, Hniarlawn. Cun ka nu hi Hakha Farawn in Pi Sung Ci a si. I keimah hi unau a chuakṭi lakah faphiar ka si caah Ka pa nih hin ka min ah Phiar Mawng a ka sak i ka pa hi mi vanchia pakhat a rak si i a nupi hmasa pahnih hna nih an rak thihtak i keimah hi a pathumnak a nupi a fa ka si. I atu ah hin unau chuakṭi anung an kan hrinmi lakah pa pathum le nu panga kan nung. I keimah ka rianṭuan ning le ka umtu ning zeitin a si ti ahcun keimah hi tanghra a awngmi ka si lo. Asinain Pathian nih fimnak a ka pekmi, thiamnak a ka pekmi chun ah hin kanan tinchia le mirang hi a duh ngaingaimi ka si caah Hniarlawn Tuephe a leran cawng ah hin thong khat zakua 76 in 86 tiang hi a leran ah tangriat sianginn ah Mirang le tinchia chimh in lo ah a pemi ka si. Cun kum thong hnih le kum kua kum hra khan acozah nih tangriat sianginn a kan pek caah mi an chambau deuh i cu ahcun kum khat ca ka chim ṭhan. I a zapi te hin sianginn ah hin tangriat cachim hi kum 11 tiang ka ṭuan. Cun a karlak ah hin keimah hi khua le ram ṭhancho a duh ngaingaimi ka si i khuabawi hi cozah thimnak in naitan tiang ah hin voili ka ṭuan. Cun voikhat cu khuami kha an bia tam nawn i ah hi tluk rian ka ṭuan le ka zuam lakah nan bia hi ka duh lo. Cucaah cun kaa ngol, nan duhmi i thim u tiah ka ti hna i mah ahcun keimah kha an ka thim ṭhan i mah he cun khuabawi he caan nga ka ṭuan tiah keimah nih cun ka ti. I mah cucu rian ka ṭuan ning, khua le ram ah rian ka ṭuan ning le ka tlaih ning a si. Cun keimah hi cinthlak lei ah ka hme te hin sifak santlai lomi chungkhar kan si caah cinthlak le zuat khal he ka duh tuk i nga lei he he chet tiah research ka tuah lengmang lai lai lei in. Cutikah nga keuh nga keuhter he ka zuammi le ka thiammi phun si. Nga nga fazuar hin a paw aa cawmmi ka si. Cun dum le hau rianṭuan hi ka duh tuk i cu dum le hau rianṭuan le cinthlak zuat khal he ka duh ruangah ramleng ah hin ram tam nawn te ka tlawng. Europe ram ah hin cinthlak le zuat khal vale la ah hin France ah hin ka kal. Cun cu pah cun Norway, Netherlands le Switzerland hna he ka va phan. Cun America zong ka va phan. Cun Australia zong ka va phan i Pathian nih a ka zaangfah i cinthlak le zuatkhalhnak lei ah hin tampi va lehlanak caan a ngeimi ka si. Cun biaknak lei ah hin pastor fa ka si caah ka hme te hin zumhnak lei ah cun thlarau thazaang a dermi ka si nain dinfel he a ṭanhmi le a duh vemi ka si i biaknak lei ah hin mino BYF hruaitu chairman le Khrihfa upa zong caan saupi hi ka rak ṭuan bal. Ema cucu khua chungah hin rian ka ṭuannak tete a si. Cun khua chungah hin development lei in rian cu tampi ka ṭuan ve tiah kaa ruah. Lam siseh, mei siseh, inn lo hna, sianginn ti bantuk, mucu ti bantuk, Khua lei i rian ngan deuhdeuh hei ti bantuk pawl khi keimah nih khuabawi ka ṭuan chungah siseh, ka ṭuan lo lio caan zongah siseh, tampi ṭhithruainak ka a ngei i Hniarlawn ah hin ṭhanchonak lei rian zong tampi a ṭuanmi ka si. Atu thawng hi le kum 20 thimnak ah hin zeitindah ramkhel lei tu ding bia naa chahmi si, zeitindah Cengkheng hi USDP na van thim ding si? Si, keimah hi ka hmete hin mifim cathiam ka si lo nain politic lei ah hin thinlung tampi a ngeimi ka si. Cun vawleicung ramkhawng sawng i an konglam tete hi ka hmete hin an tuanbia hna he tampi a rak relmi ka si caah ram hruaitu hna an thinlung put le an rianṭuan ning hi ka thinlung chungah a caam i keimah hrimhrim zong hi ram hruaitu si ding hi keimah le ka sining tawk te hin a duh zungzalmi ka si. I keimah hi Ciankhanji ah hin party ah hin ka luhnak a konglam hi tingsing a konglam hi ka rel bal. Cun Dr. Hmuh Thang hi kan Lai ram ah a ummi a si tikah kan a kan ṭhihruaitu dirhmun in ka zoh tikah hin a dinfel ning, ram ca i thinlung aa pek ning, cun Doctor zong hi a chuahtak i ramkhel lei ah a luh ning le cun phuaisipung a chekhan upadi remh suai zong ah hin kum 14 tiang in aa telmi a si tikah cun a nuncan a sining vialte ka zoh tikah sifak sinah aa tangdor ning, cun lung a lungsau ning, a thinfual ning, a dinfel ning, a rianṭuan ning ka zoh tikah hin hi Tingsing le Dr. Hmuh Thang nih hin cun ram rammi hi zeitik hmanh ah tlukrilhnak ah cun a ṭha lomi lam ah an kan hruai lai timi hi ka ruat lo. Cucaah cun dinfelnak le rammi caah zuamnak thinlung an ngeihmi thinlung put ka zoh tikah hin anmah hruaitu hna he ka zumh hna. Cun USDP party an policy an mu le an mai tete hi ka zoh tikah ka uar phun a si, ka duh phun a si. Cucaah cun rampi hi an hruai tikah hin rammi ṭhanchonak le a ṭha in rammi nih zulh khawh ding hin a kan ṭhihruai kho ding an si timi hi ka hmuh caah USDP ah hin ka umnak a si. Cun atu USDP ka luhnak he aa pehtlai in kanmah party lutlai Buchoh Hung Ngai siseh, cun Dr. Hmuh Thang siseh, nangmah hi kan party lakah kan, kan, kan in zumh. Cucaah cun MP na kan luhpiak lai tiah an ka ti tikah hin keimah nih cun chikkhat cun ka awm hna lo. Keimah cu tanghra awngmi zong ka si lo ka ti tikah an ka thawh i Kawl holh zong na chim kho, Lai holh zong in biachim kho na si, cun mi tampi nih an in hngalhmi na si. Mi peng ah kan chim a si ahcun Reverend Nawl Tling fa na sinak hi mi tampi nih an in hngalh. Cun Hakha mi zong nih mi tampi nih an in hngalhmi na si. Cun dawtu le hriatu tampi na ngei. Cun na nuncan na ziaza kan in zoh tikah hin ramkhel lei ah thinlung a ngeimi na si caah nangmah cu kan in zumh i na kan telpi ahcun teinak zong a hmu kho ding dirhmun na si an ka ti caah keimah hi atutan ah hin party zong ka zumh, minung zong ka zumh hna caah thimnak ah hin ka luhnak a si. Tutan ah hin teinak hmu law zeidah bik in tuah le ṭuan naa timh mi? Keimah cu lothlo sifak fa ka si. Lothlo sifak nga kan nuncan le kan sining hi ka hawi le aa cuhmi lakah hin a thei bik ka si lai tiah ka ruah. Keimah he aa cuh dingmi minung panga hna sinah hin cun lothlo sifakmi hna nuncan khuasak tintuk ning ah hin keimah tluk in experience zong an ngei lai lo tiah ka ruah i cucaah cun lothlo sifakmi hna nun cawisan ding ah hin keimah cu atu MP team ah hin aa kaa cuh duhnak le thinlung ka ngeihnak a si. A biapi in zeizong zeizong A biapi in kannih Lairam ah hin ka zoh tikah hin lothlomi hna sifak santlai lomi hna hi zeilei kap in dah kan cawisan khawh hna hnga timi hi ka ruat peng. Cucaah cun cinthlak in siseh, zuatkhalh hin siseh, ningcang te kan cawnpiak hna si ahcun Laimi hi kan sifak hrimhrim lai lo. Biana cinthlaknak lei in ka chim a si ahcun Australia ka kal lio ah an dawr ah thil man hi kan va zoh tikah aithing hna hi cuai khat ah thong 60 le thong nga si. Cun nikum ah khan France ram ah kan va kal i lo an dawr kan va kal tikah an thil man hi kan va zoh tikah khachuan hna hi cuai khat ah thong 30 le thong hnih a si. Mah cun mah te hna hi khua ka ruah tikah atu lio ah kanmah USDP nih kan i hmuitinhmi kanmah party kan tlin a si ahcun ṭawngtu le tama yi ya wan ci ṭhana hi kan ser lai tiah kan ti. Ema cu cun mah cucu ṭhana kan ser khawh a si si cun kan Laimi lothlo sifak santlai lomi vialte hi sifahnak in kan luatter khawh hrimhrim hna lai timi zong hi ka ruat. Cun Europe ram i ka kal tikah lothlo mi hna hi mirum cem an si. Cu mirum cem an sinak cu zei ruang ah dah si tiah cun cozah nih tangka a coih hna. Tangka kha zaang tein a karh tlawm tein a coih hna i an duh zat tiang kha a coih hna. Cun theipar a zat tikah duhsa tein an chamter hna. Mah cu bantuk khua ka ruah tikah cun kan Lairam zong ah hin sapit cing usih, cun tawlre cing usih, cozah nih tangka he duhdim tein an cawi khawhnak lam hi kan kawlpiak hna lai i man awl tein a karh tlawm tein kan coih hna lai. Cun tawlre a zat tikah, cun sapit a zat tikah, cu bantukin thingthei hang hna, thingkung pawl an cin tik zongah duhsa in phaisa he an cham khawhnak ding tiang hi kan tuahpiak khawh hna cun Lairam ah hin sifah he a um ti lai lo timi ka ruah caah atu MP zong hi ka cuh duhnak si. Atu USDP hi ralkap party ti bantuk in an chim chimmi um i kha bantuk an chimmi kong le mah cu hi bantuk USDP ah aa zuammi na si tikah maw zapi sinah hi kong hi zeidah fianter le chim duhmi um? Mah hihi mizapi nih an ruahpalh ngaingaimi a si. Bianabia ralkap ukchan Buchok Tan Sui ukchan hna khan pawṭa hna tampi a rak um. Cun kan naule kha Ngingchianzi a um rih lo caah harnak tampi kan rak tong. I mah kha an rak zoh chih tawn. Asilo, party sung democracy zuiko puai an tuah tikah Chen Khan Yi nih teinak a hun hmuh i Tingsing cozah nih ral cozah hun ṭuan tikah kha pawṭa phorh vialte kha a phen hei dih. Cun ralkap kha anmah le an um hmun te ah khan an um ko. Cucaah cun kanmah USDP nih democracy phung ning tein uknak le hruainak kan hun tuah tikah ralkap pawṭa zong a um ti lo. Cucaah cun hlan lio ah an lung in an philh lomi Tan Sui chan ralkap uk chan i pawṭa chan kha an thinlung ah a um caah atu bantuk hin kanmah USDP hi ralkap party an kan tinak si. A taktak a ngaingai si cun kanmah ralkap USDP ah hin ralkap lutlai he an rak i tel bantuk hin atu NDLD ah hin ralkap a rak ṭuanmi hi tam deuhpi an um. Banabia Awng Ci te hna khi Bu Hmu, cun Ci Mawng te hna, cun Vun Ṭhing te hna, cun Ṭin U te hna atu ah Duhtamar Van Ṭhio zong hi Bu Hmu a sin tiang a rak kaimi si. Ralkap hi number one in ṭhen tiang kan zoh si ahcun pasarih pariat tiang pi an i tel. E kanmah leh tuk kha ralkap party an kan timi hi cu mizapi nih an ruah kalh taktakmi si. Cucun ralkap party kan si lo. Cucaah cun Wan Than zong pension hnuah party line ah luh i i cuh khawh an si. Ralkap zong an pension hnuah party line ah an luh i aa cuh khomi khi an si ko. Cu bantuk cu aho paoh ralkap an si zongah Wan Than zong pension an lak hnu cun party ah luh i MP kha aa cuh kho dingmi ho paoh an si ko. Cucaah cun kanmah USDP Cenkhan Yi hi ralkap party kan si hrimhrim lo timi kha chim ka duhmi si. A donghnak ah nangmah lei in atu thong i Google naa thimnak kong ah lengsuai duhmi zong siseh, chim duhmi zong siseh, zapi sinah zeitin caan na duhmi? Mizapi sinah cah ka duhmi cu keimah he me rak ka pe ko u. Keimah me nan ka pek i ka tlin a si ahcun lothlo thingphormi hna nan nun cawisannak caah hin fakpi in dinfelnak in Bawipa mithmai zoh in rian a ṭuan ding hrimhrim ka si. Ema cucaah cun keimah he bia ka chim tawnmi cu ziknawh eihmuar zong a do taktakmi ka si. Cucaah cun Hniarlawn khuabawi ka ṭuan chungah hin ziknawh eihmuar duh ning law thlapa thla hnih chungah hin tei he ka he a um kho dingmi a sin ka si. Zeicahtiah cun Hniarlawn he Hakha he aa neih te eka pakhat hna hin tangka ting tampi kan in pek lai in ka ti ko. Sihmanhsehlaw pulpit hmai ah pastor sinah thla ka rak cam tikah hin dinfelnak in Bawipa mithmai zoh in rian ka ṭuan khawh nakhnga le kan Lairam ah ziknawh eihmuarnak um lo ding hi kaa tinh bikmi a si ti zong ka biakam a si. Cu bantuk cun keimah nan ka pek a si ahcun dinnak le felnak hin ṭhutdan sang ah ka ṭhut a si ahcun ram mipi caah hin rian ṭha tein a ṭuan kho ding ka si ko ti kha chim ka duhmi si. Nan ka pek paoh i ṭhutdan sang ah ka ṭhut a si ahcun rian dinfelnak tein ṭuan aa timmi ka si. Cucaah cun lothlo thingphormi hna nun cawisannak ah aa timhmi ka si caah keimah cu lothlo sifak santlai lomi hna nih keimah kha me nan ka pek a si ahcun ka hawile dang nak hin ka experience siseh.